Konferénsia internasionál ne'e halibur peskizadór nasionál no internasionál, akadémiku, profisionál no desizór polítiku husi nasaun oioin, hodi diskute kona-ba papél siénsia rai nian iha dezenvolvimentu nasionál no utilizasaun sustentável husi rekursu naturál sira. Prezidente IJTL, Job Brites dos Santos, informa konferénsia ne'e importante atu hametin papél siénsia no jeosiénsia nian iha konstrusaun nasaun ida ne'ebé reziliente liu, soberanu no sustentável liu. Husi mapa jeolojia ne'e importante tebes, tanba iha mapa laran hatudu tipu fatuk, tipu rai, área ne'ebé mak seguru, área ne'ebé mak lae, rekursu minerál ne'ebé, oil and gas ne'ebé, iha mapa ne'e laran, ne'ebé mapa ne'e importante tebes. Ohin mós ami entrega mapa topográfiku atualizadu. Durante ne'e, ha'u haree entidade governu, entidade privadu sira uza hela mapa topográfiku antigu. Agora ita atualiza ona, ne'e mak ohin ita entrega ona ba Primeiru-Ministru. Partikularmente Maliana, ne'ebé ohin ami lansa, iha indikasaun ba minerál osa-mean, prata, iha mós indikasaun ba minerál krómiu, no mós minerál importante sira. Informasaun sira-ne'e ami overlay ona iha mapa nia leten. Iha fatin hanesan, Ministru Petróleu no Rekursu Minerál, Francisco da Costa Monteiro, subliña konferénsia ne'e la'ós de'it atividade akadémika ida, maibé espasu estratéjiku ida hodi ezamina papél importante jeosiénsia nian iha dezenvolvimentu nasionál, habelar komprensaun kona-ba tendénsia sira, akizisaun no utilizasaun dadus, hodi diskute kona-ba prátika di'ak liu iha dezenvolvimentu no jestaun rekursu naturál sira. Kona-ba servisu sira ne'ebé maka IJTL koni partisipa, ita iha prezensa husi institutu lubuk ida husi Portugal, husi Mosambike, Angola, Austrália, no mós país sira iha Ázia nian, para mai fahe hanoin, fahe ideias, fahe rezultadu servisu sientífikus, akadémiku sira ne'ebé mak halo to'o ohin loron. Ba ita Timor-Leste, IJTL, Ministériu Petróleu, kontente tebes tanba ita iha programa lubuk ida, imi hatene Ministériu iha programa lima, ne'ebé tradús entre ida ke bolu dehan esplora, no mós investiga ita-nia rekursu sira-ne'e ne'e, IJTL iha papél boot tebes iha ne'ebá, tanba presiza halo mapamentu iha ita-nia territóriu tomak. Mapa sira durante ne'ebé mak ita uza ne'e ne'e, mapa ida mosu mai kedas husi 1960 e tal, husi akadémiku ida naran Henri Charlot, Indonézia sira mai halo ajustamentu uitoan-uitoan de'it, mas agora ita halo mapamentu husi prosesu inisiál kedas ho ninia eskala ida bolu eskala boot, katak nia sei detalle liután. Ida-ne'e presiza tebetebes hanesan tema sentrál ohin nian, katak ho dadus, ho mapa sira-ne'e, sira-ne'e dadus sira-ne'e, ho iha kotuk ne'e ne'e, dadus lubuk ida, análize lubuk ida mak iha, ya, ita bele permite ita koñese di'ak liután ita-nia rekursu sira-ne'e, minerais, petróleu, no mós riskus jeolójikus, ema kuandu halo estrada, halo sasán sira-ne'e, iha rai ho fatuk nia leten. Entaun, ita tenke ser analiza ida-ne'e hotu, hodi ikus mai ita bele halo ita-nia planu ba esplora ita-nia rekursu sira-ne'e, ou utiliza ita-nia rekursu sira-ne'e, ou atu halo infraestrutura sira-ne'e, dadus sira-ne'e sai hanesan parte integrante ida ke importante. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, konferénsia internasionál ne'e hanesan oportunidade importante ida hodi halo reflesaun, troka koñesimentu no harii parseria ida ne'ebé metin iha futuru. Our ancestral connection with the land. Agora ita kompleta ona tinan 24 dezde restaurasaun independénsia. Ita-nia ligasaun beiala sira-nian ho rai tenke komplementa ho koñesimentu sientífiku. Soberania ita-nia nasaun nian la'ós de'it hetan husi istória, ida-ne'e sustenta husi koñesimentu, disernimentu no responsabilidade. Matenek ne'e sei permite ita atu komprende di'ak liután ita-nia territóriu, ita-nia rekursu sira, no ita-nia oportunidade sira. Ba tinan barak, ema seluk mak halo desizaun kona-ba ita-nia territóriu. Ami-nia independénsia permite ami atu determina ami-nia futuru rasik. Maibé, soberania ne'ebé signifikativu presiza koñesimentu no komprensaun kona-ba ita-nia rekursu sira. Atu nune'e, desizaun sira bele foti iha interese di'ak liu ba ita-nia nasaun. Ida-ne'e mak ami halo ba projetu Greater Sunrise. Dezenvolvimentu Greater Sunrise sei hamosu benefísiu nasionál, inklui empregu, reseita ba tempu naruk, no estabelesimentu baze industriál ida iha ita-nia Kosta Súl. Tanba razaun ida-ne'e, governu nia misaun sempre klaru. Gás naturál husi Greater Sunrise tenke prosesa iha rai-maran iha Timor-Leste. Ida-ne'e esensiál ba dezenvolvimentu nasionál. Konferénsia ida-ne'e oferese oportunidade importante ida ba reflesaun, troka koñesimentu no harii parseria ida ne'ebé sei dura liu enkontru ida-ne'e. Desizaun sira ne'ebé ita halo kona-ba ita-nia rain no ita-nia tasi sei forma nasaun ne'ebé ita hakarak. Ha'u fiar katak konferénsia ida-ne'e sei ajuda atu apoia opsaun sira-ne'e no kontribui ba futuru ita-nia nasaun nian ba tinan 24 oin mai no liután. The natural Entretantu, konferénsia loron dahuluk sei iha diskusaun nivel altu kona-ba papél Servisu Jeolójiku Nasionál iha konstrusaun nasaun, ho partisipasaun husi prezidente instituisaun servisu jeolójiku sira no espesialista seniór husi mundu lusófonu no rejiaun Ázia Pasífiku, hodi fahe esperiénsia estratéjika no institusionál.